Quand j'étais à Saint-Étienne dans mon petit appartement, bah la solitude a commencé à me gagner. Et dans ce genre de moment, tu vois, je pense à ma famille, tu vois, à mes proches. En fait, le truc, c'est que même quand j'étais avec eux, donc quand je rentrais à Lyon, alors il y a des moments où j'en profitais pour, voilà, manger avec eux, faire la conversation avec mon père ou ma mère, etc. Mais j'étais tellement aliéné par mes problèmes, par le travail, par les études, par le fait de constamment courir après l'argent, que en fait, des fois j'avais l'impression d'être avec eux sans vraiment l'être, tu vois. Et je me dis putain, le temps que je perds, parce qu'en fait mais en fait le temps, enfin, il est limité, tu vois, et c'est un truc que je rattraperai jamais. Après, je garde espoir, hein. Tu vois, là, je suis en train de finir mes études. Je sais pas où je me projette, enfin, j'arrive même pas à me projeter dans 2 jours, dans une semaine, dans un mois, dans un an. Donc là, tu vois, je me projette à la semaine prochaine parce que je crois que j'ai 2 jours d'intérim à honorer pour gagner quoi, 80 € la journée, pour remplir un peu mon compte en banque, quoi. Mais c'est pas une vie, quoi. De ton pouce apathique, tu fais défiler les infos sur l'écran de ton téléphone, tu t'enfonces dans une léthargie de somnambule. Et les heures et les minutes qui défilent sans t'attendre, comme ces métros toujours pleins à craquer que tu prends le matin et toutes ces pensées invasives qui t'empêchent de dormir. Et pourtant, au fond de tes tripes, il est écrit « Nous voulons vivre !» Encore une journée de taf qui t'a siphonné toute ton énergie. Alors tu fusionnes avec le canapé et tu scrolles à l'infini. À 180 sur l'autoroute de la lobotomie, un dérapage et tu t'arraches sur le bitume, il y a peut-être une autre voix. Une voix qui te dit « Nous voulons vivre !» La dépression est latente comme la menace qui plane sur l'humanité tout entière. Toutes les créatures hideuses d'un empire en décrépitude, des crânes rasés de Kiev aux illuminés de Tel Aviv, sans oublier l'impératrice du vieux continent et son indétrônable caniche élyséen, toutes sous la surveillance des faucons de Washington et de Berlin, ont revêtu leurs habits de cérémonie pour le sacrifice de masse sur l'autel du grand capital, d'où s'écoule déjà un large fleuve d'hémoglobine qui a soif encore d'une pluie de missiles atomiques. Mais nous voulons vivre! Vivre, oui vivre, parce que nous avons encore tant à vivre. Loin des eaux glacées du calcul égoïste, tu songes à l'ivresse, aux confidences, aux rires de tes amis, aux caresses, aux danses nuptiales, aux larmes de tes amours, à tout ce qu'il te reste à découvrir, des meilleurs spots de ta ville aux vallées ombragées de ton pays, et jusqu'aux galaxies les plus lointaines, où il doit y avoir d'autres formes de vie. Peut-être même une manière de vivre douce et voluptueuse dans une insouciante constellation perdue aux confins de l'univers. On pourrait s'en inspirer pour une vie future. Oui, la vie est belle, alors nous voulons vivre! Et soudain des flashs qui crépitent dans ta tête et qui te glacent le sang comme une vodka orange. Les petites lubies originales de tes amis, vitrifiés. Les beaux yeux couleur amande de tes amours, vitrifiés. Les rosiers que Mémé abreuvait avec son petit arrosoir, vitrifiés. Les boulevards que tu arpentes dans les nuits d'ivresse, vitrifiés. Les plaines, les forêts, les vallons, les collines du pays qui t'a vu grandir, vitrifiés. Les mers, les océans, les îles, les continents qui recouvrent la terre ronde comme une orange qui t'a vu naître, vitrifiés. Non, ce n'est pas possible. On peut pas laisser faire ça. Et tu voudrais crier « Nous voulons vivre !» Parfois tu te sens seul et pourtant, de tes voisins de palier aux enfants de Gaza, de tes collègues de travail au peuple du Niger, de tous ces inconnus que tu croises tous les jours dans le métro, de tous ces peuples en lutte qui émergent d'un trop long sommeil, c'est toute la jeunesse du monde qui refuse de mourir. Polarisée, organisée, galvanisée, elle sera le catalyseur des changements à venir. De Buenos Aires à Bamako, de Séoul à Seattle,
d'innombrables affluents qui ne demandent qu'à fusionner en un fleuve immense, des étendards de toutes les couleurs qui déjà se rassemblent sous le même mot d'ordre. Nous voulons vivre! Nous voulons vivre!